Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thu hi ahile, atah thilsoh khat mama ahin, tulai hi among mong a tahsa dammona kanei jeh chun ani ni in kahin upload thei pon. Nei na hethem uvin lang, na aw jong akiha jah poi nati jeh uva chu microphone kahin man ahitan. Tua jong hi akiha jah lou ahile comment section a nahin sei thei u ahin, ipi ipi hile thusim na pan tau hite. Kei toh kaloipa class 10 kasim kum hon ahitan. Nungah hel a kana che ji hon in. Koite langa chun kana che ji hon in, chulai a chu 2011 lang hitale akilom in akum chet vang chu kahe chen tapon. Koite Lhamol ho jong chu mi koima hon cheng lai pon, tua chu ivet a le mi jong acheng lah lah tan, mi acheng mat tan. Ima thilsoh jong um be talou dingin katahsan thou in. Lhanmol khel lah jong chu Vicks phung ho ana um in, chulai chun Vicks phung ho kisan chun accident ho jong ana um jin. Chi accident kichai chai a chu ahin, keini jong chu kahe pon. Jan khat hi, chulanga chu nungah hel a kache hon kahung kile lang hon ahi. Koite Lhamol kan phah ding kona lamto chu, kahung kile langa hi lamsoh ahin, chulai mun kan phah hon a chu light jong athi in. Ale, chulai a kona chu keini jong chun, Pathen lungset a chun ima jong eilo hon sam pon hijongle kathil thukim nei hon nan chu. Chulai mun kan phah hon a chu kaloipa toh hin, Vicks phung lah a chu akiphung masang hin. Chulai chunga chun mi vom lah lah khat hi atou in. Keini jong kave hon hile keini lang ana ve dan in aum in, ale kavet phei hon ahile. Ama jong chun, keini toina nungnung chu eihin ve hon in, keini jong chu koi ham, koi ham katin kalimsah ding hon pon. Athilsoh jong chu kan gel hon le kan geldoh hon pah, phat in ima jong chu kasei hon pon. Thilse jong chu kasei hon pon. Kave hon in hitin kavet pum hon a kache che hon in. Jan khang lai ta 11 makhai, 12 lang lhing goi ta. Che kan tun hon hi. Abana keini jong chu kavet vet hon ahile, ama jong chu kei kihei chan in ahung kihei hon in. Chujou a kona chu tijat a um in kaloipa chu kithing lou kei jong chu kasei lou vang, kavet hon vang, kakithing hon den. Aga kimu da ama chu pura vom jeng ahi. Muthim ahi jeng, muthim hijongle, muthim bana chu muthim hi. Muthim lah a kona chu athim khat ga um be tabang ahi. Ka um hon in. Chulai thingphung a chu atou in, en ve mang jel hon in keini jong chulai kan khel khel hon a chun, kahung lhei thoi jeng hon in Salbung lei lang kahin pha hon in. Akichat hon dan a chu chong hi kasuhmang thei lou thil khat hin. Ga gel ding a chu mihem hina chu tijat um mama jeng in. Keini jong chula katimul hon kilip in tua sei jongle itimul kilep lou jeng ahin. Hiche hi atah a thilsoh khat ma ahin, chomkhat jou lang in, accident na mi ona jong chu, thingphung ahin phuh phat uvin, Pathen lungset in ima jong thil tuh jong akimu kha tapon, mihem pa jong chu akimu kha tapon, chutabang ho thil jong ana kimu kha tapon. Chulai lah jong chu thilsoh jat jat ana um ding ahin, chutabang thu ho ahe kha um a le, sei dinga na phatsah uva le comment section a ana ki contact utin, kihouto hitin, chua kona chun hiche thusim hi kijatu ute, aban le ken kahin sei dingin kahin teme. Mihem kahin, kathusei dan chu hung polchet chu beh jongle angaidan ana thempeh uvin lang, thusim tahbeh hijeh a chu sei thei thei a kahin sei hin, chomcha khat hijongle moltah in seinau hichan chu hitan tin. Abul a pat chichan gei neihin ngaipi jeh uvin nachung uva kipa thu kahin sei e. Hichan chu tante thusim iseinau. Aban phat le ana kimuto kit tau.